Hnub no yog lub plaub, lub peb hli, vas thib 13, 3 hli 13, 2025 na. Hnub no kuv uas yuav hais ib qho xov xwm no rau hauv uas YouTube no, rau teb chaws sawv daws mloog, nrog mloog thiab. Ua li Hmoob Xyooj uas cov Hmoob Xyooj Hmoob Lees Hmoob Mus Pheeb no ua no ua puas yog lawm no na. Qhov kuv noog no mas kuv xav noog nej tsoom Hmoob sawv daws hais tias Hmoob Xyooj Hmoob Lees uas no pab uas ib tug hu ua, kuv paub tus tias tus txiv ntxawm kiag hu ua Vam Lis no yog tus vauv uas kuv tus vauv Txam uas nws tus txiv ntxawm kiag no mas ob kwv tij no mas. Hais ntawd ces kuv hnov mas zoo tias nws vauv Txam ntawd no mas yog tus kwv yug as, ho Vam Lis no mas yog uas nws vauv Txam ntawd tus tij laug no mas. Txam tus no txiv ntxawm no mas, yog ob kwv tij no mas tij laug tij yug kwv yug no mas. Nkawd yuav kuv tus ntxhais mus na, thaum nkawd, tus Txam ntawd tuaj tos, tus Txam Xyooj ntawd tuaj tos no los nws cia li tuaj tos li tus nkauj xwb, es tsis tuaj uas them tshoob them kos ua li uas them li nkauj xwb na, yog ib tug uas muab hais ncaj ib tug poj nrauj lawm os. Tab sis Hmoob Xyooj cia li tuaj tos li nkauj xwb es lawv tuaj es lawv tsis kam them li nkauj xwb es cia li them li nqe poj nrauj lawm no mas. Nqe poj nrauj mas tus kev tus cai mas nws yuav tsum muaj ib tug tuaj hais yus ua niam ua txiv ib los, tuaj muaj tus niam noog txiv noog tuaj noog, mas mam them li nqe poj nrauj poj ntsuag mas thiaj li yog nqe ib li no. Nqe ob tam sim no lawv tus tub uas Txam ntawd coj kuv tus ntxhais mus ntawd ces nkawd lub neej tsis zoo vim tus Txam ntawd ib tug neeg quav yeeb quav tshuaj quav nees, quav luam yeeb quav nees, quav yas mab, npab npab vwm vwm, ho haus cawv, lais xees los tsis muaj, ID los tsis muaj, npav ntsuab los tsis muaj. Mas ib sij mus mas kaw los, ib sij mus mas kaw los ua ces nkawd cov me nyuam poob tas rau tom CPS. Tsis tas ntawd los no ib sij mus mas kaw, ib sij mus mas kaw, twb mus mas kaw tam sim no ces twb mus mas kaw tau uas thaum lub 9 hli los txog rau lub uas no 3 hli, 13, 2025 no, es kuv mam paub, kuv mam no hu mus rau lawv hais tias nkawd li me nyuam los poob tas, tsev los poob tas, niag vauv los mus mas kaw lawm, ua li tus me nyuam nyob qhov twg no lawv tsis qhia kuv yog. Mas yog no kuv muab hais rau xov xwm rau ntiaj teb no sawv daws paub es yog Hmoob Xyooj ua li no no lawv ua puas yog no na. Es tav no es kuv mam li hu mus noog mas hnov hais tias tus me nyuam lawv tsis muaj chaw nyob, mus nyob rau no qab mab qas sua, mus nyob qab choj li ub li no no es kuv tus txiv ntxawm nyob pem Alaska pem nws thiaj li mus tos los nrog nws nyob no na. Ho lawv tus tub uas Txam no mas nws mus raug kaw lawm, nws mus raug plaub lub txim kaw lawm. Nws tsis yog ib lwm xwb, mus kaw txog plaub tsib lwm no lawm no es nws yuav mus kaw pes tsawg xyoo. Raws kuv paub mas yuav tsum yog li 8 xyoo, 15 xyoo no. Rau qhov tias yog thib ib mas 3 xyoos na, thib ob ces lawv hais tias 7 xyoo na, thib peb thib plaub tod ces yog 8 xyoo thiab 15 xyoo os. Ho tsis tas ntawd los kuv tias yog lawv tus neeg mus raug txim tod lawm, lawv cov Hmoob Xyooj tsis pub nrog lawv ib tug neeg twg Hmoob Xyooj ntawd nyob li no na. Lawv tus nyab na, uas kuv tus ntxhais mus ua lawv tus nyab na, tus tub, lawv tus tub uas hu ua Txam no na, mas lawv tsev Hmoob Xyooj tsis pub nrog lawv ib tug Hmoob Xyooj twg nyob li. Lawv tus neeg twb mus raug txim tau muaj plaub tsib lub hlis no los lawv yeej muaj peev xwm tsis ntab ntws li no na. Lawv tsis qhia kuv li, kuv twb tsis paub li. Tus me nyuam mus nyob rau ub rau no tsis muaj chaw nyob, mam hu rau kuv tus yawg Xaiv Tub nyob Alaska no, yog mam mus coj mus nrog yawg nyob. Ces tam sim no kom Hmoob Xyooj yuav pib rau nws los tseem tshuav kwv ua niam ua txiv nyob California kom nws coj los, kom lawv yuav pib rau nws los no los lawv tsis kam li no. Lawv tsis kam li. Lawv yuav cia rau lawv tus tub, lawv tus tub tseem nyob tom nkuaj, yog lawv tus tub nyob tom nkuaj kom lawv coj mus nrog lawv uas cov kwv cov tij ib tug nyob thiab, yog lawv tseem yog lawv neeg ces yog no coj mus nrog lawv tus tub nws cov kwv cov tij nyob, lawv tsis kam li thiab no. Hmoob Xyooj, Hmoob Xyooj Hmoob Lees, Hmoob Xyooj uas no Hmoob Mus Pheeb no na, qhia ncaj li no rau ntiaj teb sawv daws paub hais tias yog zoo li no no nej puas siv tau no na? Nej puas cia lawv ua li no rau nej no? Txhua txhua xeem Hmoob na, hais no mas hais txhua xeem Hmoob na. Tsuas yog Hmoob Xyooj Hmoob Mus Pheeb thiaj ua li no rau kuv no xwb na. Kuv twb tsis ua lub ua lais dab tsi li. Kuv tias kom cia li muab nyiaj rau kuv tus txiv ntxawm nyob Alaska yuav pib rau los xwb, Hmoob Xyooj yeej peev xwm tsis kam li no na. Hmoob Xyooj tus neeg tseem nyob tom nkuaj yuav mus nyob 8 xyoo 12 xyoo 15 xyoo no lawv tsis kam. Lawv tsis pub lawv tus no niam ntxawm, lawv tsis pub lawv tus nyab mus nrog lawv tsev Hmoob Xyooj ntawd ib tug twg nyob li. Tsis tas ntawd los no lawv tus nyab los yog lawv tus niam ntxawm uas yog kuv tus ntxhais ntawd mus nyob rau ub rau no nyob tej qab choj qab ntoo tej los lawv yeej tsis paub txog li no. Puag thaum lub 9 hli los txog rau 9 hli 2014, 2024 no, 9 hli 2024, tam sim no yog lub 3 hli 2025 los, es tau pes tsawg lub hli, tsib rau lub hli no, lawv yeej muaj peev xwm tsis paub li no lawm. Hu mus thaum twg mas lawv tias lawv sib tham tso, lawv mam teb tuaj rau kuv no es, no tau muaj plaub tsib hnub no los lawv sib tham tsis tas li, tau muaj ib plaub tsib lub hlis no es cas lawv tsis sib tham, lawv tsis hu tuaj tsis qhia rau yus paub no, cas cov Hmoob Xyooj Hmoob Lees Hmoob Muas Pheeb coj tau li no ua tau li no, mas txhua txhua xeem Hmoob nej yog no muaj ntxhais no mas txhob cia mus yog Hmoob Xyooj Hmoob Muas Pheeb, muaj tub los txhob cia mus yog Hmoob Xyooj Hmoob Muas Pheeb na. Hmoob Xyooj Hmoob Muas Pheeb yog ib tsev neeg phem ib tsev neeg lim xiam os no na. Qhia nej li ntawd thoob ntiaj teb na, kuv yuav muab tso rau hauv YouTube no. Nej mloog zoo kuv cov lus no hais li kuv hais no saib puas yog, nej tsis txaus siab los hu tuaj na. Hais rau hauv xov xwm hauv YouTube hauv no, kuv yuav noog nej kuv mam kaw teb nej, kaw ua YouTube rau hauv teb nej hais tias ua li Hmoob Xyooj no ua puas yog no na. Kuv tus ntxhais mus ua lawv nyab, lawv tus tub mus raug txim lawm lawv yeej tsis qhia yus paub li. Tsis tas ntawd los lawv yeej tsis pub nrog lawv cov Hmoob Xyooj ib tug twg nyob li no. Yog nej no ua li ntawd rau nej no puas zoo no rau nej no, kuv noog nej li ntawd. Yog nej no nej puas yuav tau no na? Kom Hmoob Xyooj hais tias yog no Hmoob Xyooj tsis pub nrog Hmoob Xyooj ib tug twg nyob lawm no ces kom Hmoob Xyooj muab nyiaj yuav pib rau es los nrog wb ua niam txiv nyob, lwm hnub tus vauv tawm los tus vauv yuav los tus vauv mam rov qab tuaj coj, mam rov tuaj hais, tsuav coj ib tug laus tuaj hais, tsuav coj ib tug laus nrog tuaj no los Hmoob Xyooj tsis tseev li no. Ces yog no qhov no muab kaw rau YouTube no tso rau no nej sawv daws nrog tham thiab. Leej twg yuav tham li cas yeej meem coj mus tham kom thoob ntiaj teb, tshooj YouTube twg hnov los yeej meem coj mus tham no na. Kuv qhia li no rau nej, tus vauv uas yuav ib tug ntxhais mas hu ua Txam no, ho Txam txiv mas kuv tsis paub tias xiam lawm, Txam niam los xiam lawm, tshuav Txam tus txiv ntxawm, Txam cov kwv tij uas nyob Alaska no na. Qhia meej li ntawd, nyob Alaska. Txam cov kwv tij nyob Alaska tsis muaj ib tug yuav kam uas Txam tus poj niam mus nrog Txam cov kwv tij nyob li thiab no na. Qhia sawv daws paub li ntawd. Ua li Hmoob Xyooj ua no ua puas yog lawm no na? Ok, ces tham li no lub hli no yog lub 3 hli tim 13 2025 na.